Prezidente Repúblika husu governu servisu ho responsabilidade i após adezaun ba ASEAN. Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu governu atu servisu ho responsabilidade no servisu maka'as liután iha pós adezaun. Nune'e mós Xefe Estadu husu atu governu halo jestaun ida ne'ebé di'ak ligadu ho Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé kada tinan aprova, hamenus burokrasia no mós haree didi'ak lejizlasaun sira. Ha'u ohin servisu todan liután. Ne'e mak ha'u sei litik maun boot Xanana para governu ezekuta nia responsabilidade. Para orsamentu implementa ho onestidade. Para governu mós buka halo diálogu ho opozisaun. Labele buat hotu-hotu dudu de'it ho maioria ne'ebá. Tuur hamutuk ho Fretilin, tuur hamutuk ho PLP, ho KHUNTO, ko'alia didi'ak para hetan konsensu nasionál. Tanba sei problema boot, obstákulu barak loos iha setór ekonomia, finansas, komérsiu. Ema hakarak halo investimentu ruma, demora, demora, demora. I atu rezolve, halo kontratu ba rai mós difisil loos. Atu halo rejistu emprezas difisil loos. I depois, ha'u hatete tiha ona dala hira, públiku mós ko'alia, maun Xanana rasik ko'alia, maibé to'o agora sira book an barak ba ida-ne'e. Setór saúde. Ai, setór saúde aat loos. Halo ita triste. Haree took be ospitál referál sira-ne'e. Ne'e União Europeia mak halo iha 2003 ka 4. Maubisse, Maliana, Suai, Oekusi. Edifísiu di'ak, iha médiku. Maibé, to'o agora la hanoin halo reabilitasaun. Iha biban ne'e mós Xefe Estadu husu atu impulsiona ekonomia, liuhusi investe iha setór produtivu sira, hanesan agrikultura no mós setór sira seluk tan. Ne'e kompeténsia Primeiru-Ministru nian, governu nian, maibé ha'u hatete, prioridade absoluta, i labele hatete de'it prioridade, maibé depois la ho lójika ne'e, ho rasionál, hatete prioridade mak ida-ne'e, entaun ita tau duni orsamentu i buat hotu-hotu foku ba ida-ne'e. Agrikultura, seguransa alimentár. I ne'e ligadu ho sistema irrigasaun, ó labele ko'alia kona-ba agrikultura, haluha tiha irrigasaun. I se ko'alia kona-ba agrikultura, seguransa alimentár, tenke ko'alia mós ba parte siénsia nian, signifika oinsá ita bele hetan musan ne'ebé kualidade di'ak liu ba agrikultura, ne'e. Ne'e para ita-nia batar sira-ne'e, produsaun batar ne'e, batar kualidade di'ak, gostu, ema gosta, hakarak han. Ne'e tenke haree be batar musan atu kuda ne'e top quality. Foos musan atu kuda ne'e tenke top quality. Ferru, modo, ai-fuan, buat sira-ne'e hotu tenke tau matan. Iha rai ita-nian ha'u nunka haree governu tau matan ruma ba produsaun ai-fuan. Kuaze ida-idak halo nia uma, nia kintál. Ya, ita hakarak ekonomia la'o, tau matan loloos estratéjikamente ba área sira-ne'e. Fó hanoin fali katak iha loron 26 foin lalais ne'e, iha abertura Simeira ASEAN ba dala 47, Timor-Leste ofisialmente sai ona membru plenu ASEAN ba 11, iha ne'ebé partisipa husi líder mundiál sira, hanesan Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres, António Costa, Prezidente Konsellu Europeu, Xefe Estadu no Xefe Governu husi ASEAN no entidade sira seluk tan. Adérito Ximenes, GMN.